Eki aftalıq teneffüs Yanukoviçniñ devlet hainligi aqqında işi Kiyevniñ Obolon rayon mahkemesi tarafından sentâbrniñ 21-inde baqılacaq. Toplaşuvnı imayeniñ talabı boyunca eki aftağa keçirdiler, dey mahkemeci Vladislav Devâtko. Yañı devlet adliyecisi Maksim Geraskoğa iş malümatlarını ögrenmek içün vaqıt kerek. Bugün o, mahkemede birinci sefer qaçaq prezidentiniñ menfaatını qorudı. Keçken toplaşuvda, avgustnıñ 17-sinde, sabıq prezidentniñ devlet adliyecisi Vitaliy Meşeçek, iş qıyınlığı sebebinden ondan öz istegi ile vazgeçkeni aqqında bildirdi. Yanukoviçniñ özü ise daa iyül ayında ketişatta iştirak etmeycegi aqqında bildirgen edi. Tse duje malıy ças. Tse. Vaqıt pek az. Bu kibi işke olduqça ciddiy sürette yanaşmaq içün imkân yoq. Müddeti eñ azından üç aynı teşkil etmeli. Ve nevbetteki mahkeme toplaşuvında buña diqqat etecem. Elbette, iş malümatlarını ögrenerim. İşni ögrenmek içün vaqıt az olğanını aqqında şefaatnıñ temelsiz olğanını bileyim. Advokatnıñ özü, işleriniñ muakeme etüv vaqtında berilmesini tasdiqlanılğan edi. Bundan evelki arizasıdan soñ qabaatlav tarafından tutıp alınğan işleriñ onıñ elinde olğan isbatlanıldı. Aynı vaqıtta, cinaiy ketişatnıñ işleri ile tanış olmasını ister edik ve qoşma vaqıt berilmesine qarşı degilmiz. Oña eñ çoq on kün berilmesini rica etemiz.